Tervitus! Minu nimi on Raido Puust ja selles videoseerias räägime lähemalt AutoCAD jooniste standarditest. No võib ju tekkida küsimus, et no mis see standard siis ära ei ole. Vaatame näiteks korra A4 paperi lehte. Vaatame seda otsa ja ütleme, et on küll ju standardne. Aga kui me nüüd võtame kalibreeritud A4 paperi lehe ja võrdleme neid omavahel, siis tegelikkuses on vahe sees. Ja minu juttu moraal on siin väga lihtne. Me lihtsalt ei ole võimelised pidevalt silmaga kontrollima, kas mingi asi on standardne või mitte. Ja parem on lasta seda teha arvuti tarkvara, sest sellesse on sisse ehitatud vastavad moodulid, mida jooksvalt saab siis käivitada. Ja pöörakemgi nüüd pilgu arvuti ekraanile, et seda siis demonstreerida. Enne kui ma hakkan nüüd rääkima AutoCADi standarditest, ma tahaksin lahti rääkida AutoCADi malli mõiste, sest ka AutoCADi malliga me võime veidi lihtsustada enda tööd ja piirata seda, mida me soovime seal iga joonise loomisel näha ja mida mitte. Ma avan ühe joonise, tavalise AutoCADi joonise, ja oletame, et selles joonises on mul defineeritud kõik vajalikud kihid. Neid kihte ma soovin kasutada lähtuvalt enda erialast joonisest joonisesse. Siis mõistlik on see info salvestada mul kõigepealt joonise malliks. Ja muidugi kaasates ka siis kõike muud infot, mida AutoCADi mall võimaldab. On siis tekstistiil või mõõtketistiil. Võtan lihtsalt save as ja ütlen drawing template. Valin endale sobiva asukoha ja panen sellele nimetuse näiteks joonise mall. Save. Oluline on nüüd rõhutada siin seda väikest dialoogi, mis kuvatakse meile peale salvestamist. Nimelt on mul võimalik öelda, et kas see kihtide nimekiri on lõplik, mille ma eelnevalt on ära teinud, et kas see pannakse nii-öelda lukku, sellisel juhul ma valin Save all layers as reconciled, või juhul kui ma veel luban näiteks neid kihte lisada sinna enne esimest salvestust, siis ma võin valida ka Save all layers as unreconciled. Mind huvitab hetkel tõesti see viimane variant, et ma olen kõik vajalikud kihid ära teinud, ma ei taha, et seda nimekirja keegi hakkab, no ütleme siis rikkuma. Ja kirjutan siia lihtsalt kirjelduse ka, et näiteks kihi nimekiri lukus. Ja seejärel nüüd okei. Minu mall on salvestatud, seda ma näen ka siin üleval tarkvara nimeribal. Panen seejärel selle malli kinni ja nüüd järgmine samm on luua uus joonis selle malli baasi. Selleks ma klikin New nupul ja valin seejärel enda tehtud AutoCADi joonise malli ja mille parameetrite baasil luuaks uus joonis. Nüüd seejärel ma salvestan selle joonise, klikin nupul Save ja panen näiteks nimetuseks minu joonis Save. Ma panen nüüd tähele seda, et kihtide nimekirjas on kõik need samad kihid, mis ka siis olid minu mallis. Ja kui ma nüüd soovin, et seda kihi nimekirja muutust hakatakse järgima, siis ma kasutan spetsiaalset töövahendit AutoCADi tarkvaras. Klikin kõigepealt Layer Properties ja seejärel ülal paremas nurgas, no ütleme siis mutri võtmel, Settings. Ja nüüd aktiveerin sätte New Layer Notification. Ma seejärel aktiveerin ka Evaluate New Layers, mis seejärel saan valida, kuidas kontrollitakse uute kihtide tekkimist. Kas siis ainult välisfailides või kõikide failide, muuhulgas siis ka põhifaili siseselt. Mina valin hetkel selle viimase. Ja lisaks saan siis ära märkida ka, kuidas mind teavitatakse, et juhul kui uued, no ütleme siis ebastandardsed kihid on failis. Ja valin siit näiteks, et mind teavitatakse ebastandardsetest kihtidest siis, kui ma joonise avan ja siis, kui näiteks laen välisfaile. Seejärel klikin OK. Hetkel midagi ei muutu, sellepärast, et kihtide arv on mul endiselt sama. Ma salvestan joonise ja oletame, et nüüd mingil hetkel joonis areneb ja kas siis mina või keegi teine, kes selle joonisega töötab, lisab siia uue kihi New Layer ja näiteks panen nimeks abijooned. Kõik parameetrid jätan paika, salvestan joonise ja seejärel ristist kinni. Nüüd kui ma klikin Open ja avan selle just äsja salvestatud joonise, minu joonis.tvg Open, siis AutoCAD teavitab mind all paremas nurgas, et joonisest on leitud uusi kihte, mis ei kuulu selle joonise kihi nimekirja. Nii et siin on mul ka kiire link, avamaks siis see sama dialoog, mis mul on ka ees. Kui seda dialoogi vaadata, siis siin vasakul pool sektsioonis on tõepoolest sektsioon, ehk siis loodud automaatselt filter unreconciled new layers ja siia alla kuulub hetkel see abijooned. Ja kõik on õige, sellepärast, et ma ju soovisin teavitust, juhul kui keegi lisab uue kihi, mis ei kuulu algsesse nimekirja. Ilmselt seda teavitust me oleme näinud varasemalt ka iseseisvalt, aga võib-olla ei ole sellele tähelepanu pööranud. Mistõttu oleme selle lihtsalt sulgenud. Sulgemise all ma mõtlen siis seda, et ma klikin sellel Settings nupul jälle, lükkan välja teavituse, et ma ei soovi enam teavitusi uutest kihtidest, mis luuakse, okei. Ja mis nüüd muutub? Muutub see, et nüüd võib sisuliselt iga üks selle lisada siia uusi kihte, ilma et teavitatakse sellest. Täpsemalt siis, kui ma loon siia nüüd uue kihi, näiteks tekst, sulgen selle akna, salvestan joonise, sulgen joonise ja seejärel avan uuesti selle sama joonise, siis mitte mingit teavitust mulle ei kuvata. Kui ma klikin Layer Properties nupul, kuvatakse minu kihtide nimekiri, ma näen siin, et on abijooned, on tekst, mille ma viimati tegin ja mul ei ole nagu täieliku kontrolli selle üle, et
ühel hetkel on siin meeletult kihte, ma ei suuda enam aru saada, mida miski kiht sisaldab. Ja see kindlasti vähendab joonise loetavust. Kui ma nüüd klikingi siin uuesti nupul Settings ja lülitan sisse kihtite teavituse ja see järgi jälle okei, siis ma näen, et siia vasakusse tulpa tekib jällegi mul automaatselt üks filter, mis teavitab mind, et minu joonises on hetkel kihid, mis ei kuulu algsesse nimekirja ja ta näitab see järgi neid kihte omaette filtri all. Mul on mõistagi võimalus need kihid teha põhinimekirja kuuluvaks. Selleks ma võin teha kihi peal parema klõpsu ja ütlen reconcile layer. Probleemiks on aga siin see, et just nimelt meil on võimalus väga lihtsalt välja lülitada see, et kihtide nimekirja kontrollitakse pidevalt, igaüks saab seda ise teha joonisest joonisesse ja seetõttu oleks hea, kui meil oleks mingi lisakontroll töövahend selleks, et kontrollida, mis tahes joonise etapis, kas kihtide nimekiri vastab standardile. Ja selle jaoks juba on meil lisatöövahendid AutoCADi tarkvaras, et kannavadki nimetust CAD Standards. Enne kui ma seda ka teen, ma lülitan siin jälle meelega välja selle, et kihtide nimekirja ei kontrollita. Okei, teisisõnu ma näen kõiki kihte nüüd ühes nimekirjas. Ja mul pole mitte õrna aimu ka, millised kihid neist kuuluvad algsesse nimekirja ja millised mitte. Kui hetkel ma näen siin cirka 10 kihti, siis tegelikus on see, et minu algne nimekiri võib sisaldada näiteks 20 või 50 erinevat kihti, mis kõik on olulised. Ja juba nende vahelt leida valesid kihte on üsna keerukas. Panen kihtide akna kinni ja seejärel keskendume nüüd Manage paani peal olevale CAD Standards töövahenditele. Enne kui me neid töövahendeid saame kasutada, meil peab eksisteerima üks omaette joonise tüü, kuhu me kogume kokku siis erinevad standardid. Selleks ma võin jällegi avada nüüd enda malljoonise. Malljoonise sellepärast, et malljoonis defineerib minu uue joonise tarvis kõik olulised parameetrid. Nüüd kui joonisega areneb, siis ma tahan omakorda selle malli baasil kontrollida, kas algsed kihid näiteks endiselt kehtivad, kas keegi on mingid parameetrid muutnud või hoopis näiteks muutnud tekstistiile, mõõtketistiile. Kõige lihtsam on tõepoolest teha see standardite fail malli joonisest, kuna see on tühi puhas joonis. Võtan joonise mall.dvt ja mul on nüüd võimalus AutoCADis salvestada see save as kui drawing standards. See on omaette faili laiend jällegi, laiendiks on DVS ja panen näiteks sellele nimetuse, et joonise mall standard. Kontrollin, et all oleks siis DVS ja seejärel save. Nüüd kuna standard on mul salvestatud, siis sulgen selle standardite joonise. Mul on hetkel taas jälle lahti minu originaaljoonis, minu joonis.dvg. Ja selles joonises on meenutusena mul kaks kihti, mis tegelikult ei kuulu algsesse nimekirja. Kuna need kihid võibolla loodi hetkel, kui kihtide järgimine oli keelatud, siis ega mul mingit lihtsalt võimalust ei olegi teada saada, kas need kihid peavad siin olema või mitte. Ja võibolla hoopis mõni kasutaja muutis nende kihtide parameetreid selliselt, et nad kuuluvad nüüd põhinimekirja. Aga mina tahan ikkagi kontrollida seda algse failiga ja selleks ma kasutan jah CAD standardeid. Esmalt ma pean klikkima nupul Configure selleks, et paika panna siis põhiseaded. Ja avanevas dialoogis ma saan siis klikkida siin pluss märgi peal ja valida nüüd eelnevalt salvestatud joonise standard. See on see DVS laiendiga. Antud juhul on siis see joonise mall standard DVS. Klikin Open. Seejärel on siin omaette paan plugins. Klikin selle peal ja ma näen, et standardite töövahendite kaudu on mul võimalik kontrollida kõigepealt kihte, lisaks sellele ka mõõtketi stiile, joone tüüpe ja tekstistiile. Alustame nii, et ma lülitan kõik ülejäänud välja, ainult jätan kihtide kontrolli sisse. Lisaks sellele on siin nupp Settings, kus ma saan paika panna, kas näiteks kui kontrolli käigus leitakse probleeme, et kas need parandatakse automaatselt või mitte. Kihi mingi parameeter on standardist erinev, näiteks kihi värvi toon. See töövahend ei hakka kustutama kihte, juhul kui neid standard failis ei ole, aga kontrollib lihtsalt parameetreid. Aga jah, kui näiteks mingid kihti ei ole standardite failis, siis ta ütleb, et seda ei leitud standardite failis. Selles mõttes see automaatne kontroll ja ka parandamine on suhteliselt turvaline. Hetkel ma linnukesi automatically fix non-standard properties ei pane, mis tähendab seda, et ma saan käsitsi ühe kaupa probleeme hakata parandama. Ja ülemises sektsioonis on, et kas kuvatakse ka standardite ikoon siin all paremas nurgas. Juhul kui mul on aga mitu erinevat standardite faili, no näiteks, et ühes standardi failis on mul kihiseaded, teises standardite failis on võibolla mõõtketistiilid või hoopis ongi mul mitu erinevat lähtefaili ka kihtide tarvis, siis ma saan eelistada ühte neist. Siin hetkel seda võimalust ei ole, kuna mul ainult üks
fail laetud. Klikin seejärel OK. Kui ma olen nüüd paika pannud selle, mida ma kontrollida tahan, siis võin klikida nupul Check Standards. Ja ma näen kokkuvõtet ükshaaval üksikutest probleemidest. Siin üleval Problem. Siin aknas siis näidatakse esimest probleemi ja saan liikuda siis järgimise juurde klikides nupul Next. Esimese probleemina näidatakse mulle, et kiht abijooned, et seda ei eksisteeri minu standardi failis. Ja mul võimaldatakse see asendada näiteks standardis oleva kihiga. Ehk siis tõsta sisuliselt objektid teisele kihile. Kui ma klikin Next, siis ma näen järgmist probleemi. Jällegi on tegemist kihipõhise probleemiga ja seda korda siis tekst nimelise kihiga. Ka seda ei eksisteeri mul standardite failis. Mul on võimalus neid kuvatavaid probleeme siis edaspidi ignoreerida, klikides sisse nupp Mark siis Problem as Ignored, nii et igat üksikud probleemi saan seadistada, kas seda kuvatakse ka järgmine kord või mitte. Ja saan vajutada siis Next nii kaua, kuni ilmub siis kokkuvõtte, mitu probleemi leiti, mitu neist automaatselt parandati, fixed automatically, mitu käsitsi parandati, fixed manually, ja mitut me oleme ignoreerinud Ignored in current check. Klikin close ja seejärel võin ka sulgeda check standards dialoogi. Nii et see protseduur isenesest on väga lihtne. Juhul kui meil on aga mingis teises valdkonnas konflikt, veel kord, kui ma klikin configure nupul, lähen paanile plugins ja näiteks lülitan sisse ka text styles, siis kontrollitakse nüüd kõiki minu teksti stiile lähtejoonises standardites olevatega. Klikin OK ja seejärel teen näiteks sellise muudatuse, millele kindlasti standardite kontroll reageerib. Avan teksti stiili akna ja muudan ära näiteks teksti stiili fondi. Klikin Apply ja Close. Ma näen koheselt, et kuna mul on hetkel standardite kontroll aktiveeritud, näen teavitust, et mul on probleem. Klikin nupul siin Run Check Standards. Automaatselt käivitatakse jällegi standardite kontroll. Esmalt näidatakse mul kihtidega seotud probleeme. Klikin Next. Jällegi kihiga seotud probleem. Next. Ja nüüd siis, et teksti stiil standard, et selle omadused ei ole nüüd standardsed. Ma näen siin siis ka omakorda kokkuvõtet Preview of Changes, et minul on siin aktiivses joonises kasutusel font Arial Black, aga standardis on lihtsalt Arial. Ja mul on nüüd võimalus lihtsalt valida joonise standardist see vastav teksti font ja öelda, et sellel baseerudes paranda viga. Klikin Fix. Seejärel ma näen jälle kokkuvõtet, nüüd ma näen sellist väikest erinevust, kokku on nüüd kolm probleemi, käsitsi parandasin ühe ja seejärel Close. Ja ka siit dialoogist Close. Teksti puhul saab siis kontrollida just teksti stiili parameetreid, et kas meil on seal konflikte. Täpselt sama kehtib ka mõõtketi stiilide kohta. Esmalt saan ma aktiveerida selle Configure, Plugins, Dimension Styles, OK. Seejärel lähen annotate paanile ja avan näiteks stiilide redigeerimise akna. Võtan siit ISO 25 vaikimisi teksti stiili, klikin Modify ja näiteks muudan ära siin mõne parameetri jälle. Oletame, et teksti stiil, mida see mõõtkett kasutab, on hoopis võibolla legend nimeline. Klikin OK. Seejärel ka siin dialoogis lähen välja Close ja jällegi on konflikt mul standardiga. Koheselt teavitakse jällegi. Klikin Run Check Standards ja ma näen, milles probleem on. Probleem siis esineb ISO 25 mõõtketiga ja näitakse ka probleemi sisu, et minul on kasutusel legend, aga standardis on standard. See on parandada. Valin välja standardist selle vastava mõõtketi stiili, mille baasil tahan parandust läbi viia ja klikin nupul Fix. Ja seejärel tulevad juba vanad tuttavad probleemid kihtidega, nendest lähen edasi, näen jällegi kokkuvõtet. Sulgen Close ja ka selle dialoogi Close. Ja viimane alamliik, mida standardite kaudu saab kontrollida, on joonetüübid. Lähen jällegi Manage paanile, Configure, Plugins ja lülitan sisse nüüd ka Line Types. Ma näen jällegi siin kõrval kokkuvõtet, mida kontrollitakse joonetüüpide puhul, klikin OK ja seejärel näiteks teen mingi redigeerimise, nüüd siis juba joonetüübis. Avan joonetüüpide dialoogi ja näiteks võibolla muudan ära joonetüübi nimetuse. Seejärel sulgen dialoogi ja jällegi kuvatakse mulle, et mul on probleemid standarditega kattuvuses, kas ma soovin käivitada standardite kehtivuse kontrolli, klikin Run Check Standards ja mulle kuvatakse nüüd, et jah, joonetüübiga on probleem, nimelt joonetüübi nimetus ei vasta standardile ja saan jällegi valida siit ülevalt, millega nüüd asendada, Fix, seejärel Next ja seejärel jällegi tuttavad probleemid, nendest lähen niisama siit üle, näen kokku siis probleemide arvu ja mitu neist parandati. Veel vahemärkusena tasub öelda, et Configure dialoogis kontrollitakse vastavus standarditele just lähtuvalt sellest järjekorrast siin plugins paanil. Nii et kõigepealt kontrollitakse mõõtketi stiile, seejärel kihte, seejärel joonetüüpe ja seejärel teksti stiile. Ja seda siis juhul, kui kõik on sisse lülitatud. Kui ma eelnevalt näitasin, et kihti nimekirja lukustamise juures, siis kui me joonise malli tegime, et seal on väga lihtsalt võimalik kontrollmehhanism sulgeda ja meile enam ei teavitata nendest probleemidest vigadest, siis standardite juures ei ole nagu selles mõttes vahe. Kas nende vahetegevuste käigus, mis ei vasta standarditele, on meil standardite kontroll ise aktiivne või mitte? Me saame alati selle aktiveerida ja seejärel kontrollitakse kogu ajalugu. Sisuliselt siis tervet joonist
standardite faili lõikes. No näiteks, kui mul on siin välja lülitatud võib-olla mõõtketi stiilid, kihid, jääb sisse ainult teksti stiilid, panen seejärel OK ja teen seejärel mingi muudatuse kihtidega. Klikin leiab properties, seejärel näiteks ühe kihi juures, mul on ära selle kihi värvi tooni, panen võib-olla mingi kollase tooni. Okei, seejärel sulgen kihtide dialoogi, lähen manage paanile, klikin configure ja kontrollin, et kihtide kontroll oleks sisse lülitatud, klikin layers, seejärel OK ja nüüd klikin nupul check. Mulle koheselt kuvatakse, et kiht PKTK4, et selle omadused ei ole standardsed. Ja seejärel ma saan valida, milliste omadustega see nüüd asendatakse. Jällegi minu joonise mallist, standards file. Klikin siin fix nupul, mis järel see parandatakse ja ülenud vead on juba meil tuttavad. Klikin next ja jälle next. Üldine kokkuvõte. Seejärel close ja sulgen ka check standards dialoogi. Ja kui nüüd minna uuesti tagasi kihtide nimekirja, siis ma näen tõepoolest, et selle kihi värvi toon on muudetud. Nüüd võib veel vaadata seda, et mis moodi toimub automaatne parandamine. Selleks ma jällegi klikin configure nupul, võtan nüüd dialoogi alt settings ja tähistan linnukesega valiku automatically fix non-standard properties. Seejärel OK ja ka siin dialoogis OK. Ja oletame, et ma teen jällegi mingi analoogse konfliktse tegevuse kihtidega, avan kihtide nimekirja ja võtan siit ühe kihi ja mun ära selle värvitooni näiteks. Võtan seekord rohelise. Sinis asemel roheline. Sulgen kihtide dialoogi. Ma näen jällegi koheselt teavitust, et mul on probleem standarditega, sellepärast, et kihtide kontroll oli muudatuse tegemise hetkel aktiivne. Et siin tuleb siis vahet teha, et juhul kui ma teen konfliktse tegevuse ja standardite kontroll selles vallas on aktiivne, siis koheselt mulle näidatakse. Juhul kui aga selles valdkonnas ei ole standardite kontroll aktiivne, siis ma pean kõigepealt selle valdkonna aktiveerima ja käivitan käsitsi kontrolli. Antud juhul siis klikin Run Check Standards. Ma näen, et esimene probleem on jällegi see sama, et mul eksisteerib kiht, mida standardis ei eksisteeri, klikin next, seejärel ma näen kihti, et on tekst, et jällegi standard failis seda ei eksisteeri, klikin jällegi next ja näetakse meile juba kokkuvõtted. Ja siin kokkuvõttes ma näen tõepoolest, et mul on kokku kolm probleemi ja automaatselt parandati neist üks, klikin close, seejärel ka siin dialoogis close ja kui ma vaatan nüüd kihtide nimekirja, siis tõepoolest minu kiht jällegi, mis ennem oli roheline ja millega oli probleem standardite failiga, et see on kohe automaatselt parandatud. Täpselt sama siis kehtib ka ülejäänud parameetrite kohta, mis puudutab kihte, mis puudutab tekstistiile ja mõõtketistiile ning ka joone tüüpe. Et juhul kui ma panen sisse automaatse paranduse, et siis analoogselt parandatakse parameetreid. Otseselt mitte midagi ära ei kustutata, aga just parameetreid kontrollitakse ja parandatakse. Ja jääbki üle veel vaadata standardite poole pealt veel üks väike lisatöövahend, milleks on siis Layer Translator. Klikides sellel nupul on mul võimalik nüüd olemasolevas joonises kehtivad kihid kanda üle näiteks uude standard faili. Ma saan kõigepealt kontrollida, millised kihid on ühes või teises olemas. Näiteks siia paremale poole siis, kus ma saan valida, milles üle kantakse. Klikin load ja seejärel valin enda joonise algse standardite faili, joonise mall standard, open. Ma näen siin kogu kihi nimekirja, mis selles failis on. Saan seejärel klikin nupul map same, mis järel siis puhastatakse vasakpoolsest aknast need kihid, mis kattuvad standardites olevate kihtidega. Ja saan seejärel nüüd valida teise kihi, mida standardi failis ei eksisteeri, aga mida ma võib-olla soovin sinna standardite faili üle kanda. Selleks ma teen new nupuga selle vastav uue kihi, uude loodavasse standardi faili ja saan klikkida jällegi map same. Oletame, et seda abijooned ma tahtsin üle kanda. Nüüd seejärel ma saan klikkida nupul save, mille käigus need minu tehtud muudatused salvestatakse oma ette faili. Klikin nupul save. Saan valida koheselt siit ka standardite faili, TVS, ja seejärel salvestan selle teise failina, näiteks standard lisaks, save. Ja klikin ka nupul translate, mis järel siis need parameetrid kantakse üle. Kui ma kasutan standardi töövahendid, siis loomulikult käib pidev standardite kontroll, antud juhul siis teavitakse mind jällegi sellest, et minu failis on sellised kihte, mis ei kuulu standardi faili, aga nüüd ma teengi sellise muudatuse, et klikin configure, seejärel lisan siia ühe uue standardite faili, mille ma just tegin, klikin seejärel OK ja kontrollin nüüd standarditele vastavust, check. Ma näen nüüd, et endiselt üks kiht nimetusega tekst on probleemne, seda ei eksisteeri standardi failis või failides. Klikides aga nupul next, siis ma näen, et rohkem probleeme ei eksisteeri, sellepärast, et ma lisasin nüüd veel ühe uue standardite faili, kuhu on kaasatud ka see kiht abijooned. Nii et see on nüüd igaühe oma vali, kuidas ta näiteks standardite faili redigeerib, kas ta redigeerib avades standardite faili open käsuga teeb seal muudatused või siis salvestab need hilisemad muudatused näiteks uude standardite faili ja seejärel kasutab
kasutab standardite kontrollimisel mitut erinevat faili. Ja siin on siis võimalik lihtsalt panna paika järjekord, mis järjekorras see kontroll läbi viiakse. Klikin OK, salvestan joonise, sulgen joonise, siis iga kord, kui ma joonise avan, saan ma koheselt kontrollida vastavust standarditele, kas on kehtiv või mitte ja seejärel ka probleemid parandada. Nii et kui nüüd kokku võtta siin näidatu, siis me alustasime sellest, et me tegime uue AutoCADi malli, fikseerisime seal ära kihtide nimekirja, seejärel kui me uue joonise tegime, mis baseerus siis meie tehtud mallil ja meil oli aktiveeritud kihtide järgimine, siis teavitati meid, et lisatud on kiht, mis ei vasta joonise mallile või siis ka lihtsamine öeldes teatud standardile. Probleemiks on aga sellise tööprotsessi juures see, et selle saab väga lihtsalt kinni keerata. Ja seejärel saab neid kihte sinna lisada, kui palju aga keegi vajalikuks peab. Ja selleks, et meil säiliks võimalus lihtsalt läbi viia kontroll, mis tahes joonise eluetapil, ongi meil võimalus kasutada CAD Standards töövahendeid, mille me leiame Manage paani pealt sektsioonist CAD Standards, kus saame paika panna joonise failid, kus siis meie standardid asuvad ja seejärel kontrollida siis olemasolevat joonist kehtivatele standarditele. Tasub märkida ka seda, et erinevate AutoCADi vertikaaltoodete juures on veel lisavõimalused CAD standardite juures. Ja täpsemalt siis on just neid tüüpe mõnevõrra rohkem, mida saab kontrollida. Aga need on siis puhtalt juba selle vertikaali toote, näiteks AutoCAD Civil, AutoCAD Architecture või AutoCAD MEP eri objektid, mitte enam AutoCADi põhised objektid. Sellega ma lõpetan ka antud videoseeria. Minu nimi on Raido Puust ja tänud, et viitsisid vaadata.